السلام عليكم. La séance الفايتة تكلمنا على l'historique ديال la méthode PLS-PM، واليوم غادي نكملو وغادي نشوفو les composants ديال la méthode PERT. La méthode PERT كاين فيها واحد جوج ديال les composants fondamentaux، ولي تيخصنا نفرقو بيناتهم، تيخصنا نميتريزيوهم، اللي هما l'opération. On dit une opération PERT هي activité، وكاين عندنا l'étape هي ال event. Donc تيخصنا نفرقو شنو هي l'opération PERT وشنو هي l'étape PERT. Donc on va dire que une opération PERT est l'accomplissement effectif d'une tâche, c'est la partie consommatrice du temps du réseau PERT. Il exige de la main-d'œuvre, matière, espace, equipment إلى آخره، autres ressources. هذه بالنسبة l'opération. غادي نشوفوا l'étape. L'étape، نعم مولاي، قال لك est le fait de commencer ou bien de finir une tâche et de durée et de ressources nulles. C'est quoi ça? Donc بالنسبة l'opération, on va dire opération ou bien on va dire tâche ou bien activité. Quelle que soit l'activité ou bien la tâche, كيخصها واحد le temps. كيخصها le temps، وربما خصها d'autres ressources, espace, matière, matériel, énergie, personne, poste إلى آخره. تيخصها des ressources. إلا كان هاد l'élément هذا il utilise des ressources, automatiquement هادي راه une opération PERT. وإلا كانت pour l'accomplir, entre parenthèses, on n'a pas besoin des ressources, هادي il ne s'agit pas d'une opération PERT, mais peut-être bien qu'il s'agit d'une étape PERT. Donc, c'est quoi l'étape PERT? L'étape PERT هو le fait de commencer une opération ou bien finir une opération. Le fait de commencer plusieurs opérations ou bien le fait de finir plusieurs opérations. Le fait de finir une opération ou plusieurs opérations et de commencer une ou plusieurs opérations. فغادي نشوفوا ملي هنا تكلمنا على le réseau، غادي نشوفوا le réseau ou bien network PERT، اللي هو الشكل ديال PERT. كاين فيه واحد le début، واحد la fin، باستثناء هاد les جوج ديال les étapes ديال le début و ديال la fin. Le début ما كي يعني يلاه كديبيتي des opérations, il ne finalise rien، و la fin, il finalise une opération ou bien plusieurs opérations، ولكن il ne commence rien. ما عدا هاد جوج، tous les étapes اللي كاينين الوسط, ils peuvent débuter ou bien commencer ou bien finir et finir d'autres opérations ou bien étapes. Donc هذا en général شنو هي l'étape وشنو هي l'opération. غندير واحد exemple ديال واحد l'application ديال l'opération و l'étape. Donc هنا كاين عندنا واحد l'élément ديال un projet، كاين عندنا travail terminé، كاين عندنا contrôle terminé، كاين mesurer, commencement du montage، كاين couper, début des travaux, assembler des pièces, opération terminée, contrôler les produits finis, fin des travaux. Donc هنا تيخصنا نفرقو ما بين l'étape et l'opération. نشوفو l'élément الاول اللي هو travail terminé. واش هاد travail terminé، ملي كنقولو واحد le travail il a été terminé، واش هادي opération؟ Donc قبل ما نقول واش هادي opération ولا ماشي opération، تنشوف la notion ديال les ressources. واش هاد l'élément il est consommateur ou bien consommatrice des ressources? Est-ce qu'on doit utiliser des ressources pour le faire ou pas? Si on a besoin des ressources, automatiquement il s'agit d'une opération. Sinon, ça sera une étape. Donc, travail terminé, On n'a rien fait, juste on a dit que واحد le travail راها terminé، سالات. Donc هذه ماشي opération. L'opération هي le travail، ولكن puisque le travail est terminé, donc on parle pas de l'opération mais plutôt de l'étape. Donc بالنسبة l'élément الأول, bien évidemment et sans doute واحد l'étape. Donc la même chose, on a dit contrôle terminé, donc هذه ماشي opération ولكن étape. Donc اللي غتجي من وراها mesurer. Donc mesurer quelque chose, c'est-à-dire faire passer à l'action, c'est une tâche et c'est une activité qui a besoin des éléments pour prendre des mesures et on a besoin du temps, de l'espace pour prendre les mesures, etc. Donc il s'agit d'une opération, commencement du montage. Donc دائما فيما نقولوا terminé ولا début, le commencement, la fin ولا fini, automatiquement هادو ce sont des étapes ماشي des opérations. Donc هنا كنقولوا commencement ديال المونتاج، تيكون مثلا plusieurs niveaux de montage, donc on a déclenché هاد les montages كاملين, donc ce sont des opérations qui ont été déclenchées. ولكن هذا le fait ديال l'étape. Le montage هو اللي opération، ولكن le début ديالو, c'est pas une opération. Donc commencement de montage هو واحد l'étape. Couper, bien évidemment هذا action, donc couper, donc on doit utiliser مثلا ciseaux ولا couteau ولا ciseaux électrique ولا une scie ولا tip top ولا peu importe l'instrument pour couper et la chose à couper. Donc, c'est une opération, donc sans doute. Début du travaux, la même chose, donc c'est une étape. Assembler des pièces, c'est une opération proprement dite. Opération terminée, donc l'opération a été terminée. Donc, on ne parle pas de l'opération, donc on parle de terminer. Donc, c'est étape. Et contrôler les pièces finies, donc c'est contrôler. Donc les pièces finies, c'est pas finir, c'est-à-dire contrôler les pièces, c'est-à-dire le contrôle de pièces finies, non, c'est le contrôle des pièces finies ou bien finales, ou bien des produits finaux. Donc, هذه opération. Fin des travaux, donc هذه étape. Donc هذا غير exemple باش نعرفوا الفرق ما بين l'étape و l'opération، لان هذا هو la base ديال la méthode PERT ou bien le réseau, bien network PERT, لان sous forme des opérations et des étapes. Donc وغادي représenter les opérations, représenter les étapes باش تعطينا هاد le network اللي غادي نديرو ليه la gestion ديالو. Donc le début, l'organisation، من بعد la gestion. Donc l'opération est représentée par une flèche arrow، يعني كنشيرو l'opération بواحد la flèche وكنعطيوها واحد le code. كنقولوا مثلا opération A B C D الى اخره، لكن ممكن تعطيها des codes كيكونوا مثلا عندك واحد le projet صغير ممكن تستعمل A B C الى اخره، ولكن ملي تكون واحد le projet كاين فيه des centaines ديال les opérations ولا des milliers d'opérations, donc هنا ممكن تستعمل des codes alphanumériques ولا تستعمل des codes proprement dits. Donc غير il faut distinguer هاد les opérations هادو، donc تدير ليهم واحد le code ولا واحد une référence. Donc l'étape est représentée par واحد le cercle, node, bien nœud، بحال هكا تنقولو nœud français، الانجليزية راه كيقولو node, donc cercle. Bon، بالنسبة هنا la représentation، ما كاينش غير عندنا هاد la forme، كاين عندنا plusieurs formes، ولكن هذا هو ال forme اللي معروف اكثر. وبالنسبة l'étape تنديرو لها واحد le nombre، في الغالب كنديرو له 1 2 3 الى اخره. الا كان le projet صغير ممكن تمشي 1 2 3، ولكن الا كان le projet كبير من الاحسن تخلي واحد l'espace. ما ديرش 1 2 3، تولي دير مثلا تمشي par 1 5 10 15 ولا 1 ولا مثلا 0 10 20 الى اخره، باش من الممكن تعاود تبغي دير modification le projet وتقدر دير insérer d'autres étapes ولا d'autres opérations، وغادي يكون عندك مثلا ديك الساعة le 5، le 6، le 7 الى اخره. Donc juste باش تكون واحد l'enchaînement logique. Donc كيف ما قلنا حنا، les opérations كنعطيوهم تنعرفوهم سميتو بال flèche و تنعطيوهم واحد lettre. Donc كاين عندنا l'opération الاولى ديالنا هي mesurer، عطينا A. من بعد، لان اللي تيهمونا دابا sont les opérations، donc couper عطيناه B، و assembler عطيناه C، و contrôler les pièces finies عطيناها D. Donc هادو هما les opérations اللي عندنا. وكاين غنشوفو هاد la représentation ديال هاد les opérations. Donc puisque كاين ربعة، تنديرو هاد la forme بحال هكا. Donc وهنا هاد les cercles هما les étapes، les flèches هما les opérations، و les cercles هما les étapes. Les étapes شنو هو الدور ديالهم هنا؟ هما تيديروا la liaison ما بين les opérations، لان هذا واحد ال network simple، وهنا كتبين la succession ديال les tâches، donc le A من بعد le B من بعد le C من بعد le D. ولكن غنشوفو من بعد غيكون عندنا واحد le réseau compliqué، وكتولي مثلا ما بين ال A و C كاينين ماشي غير étape وحده اللي هي l'opération B، ولكن غادي يكونوا plusieurs étapes مع plusieurs opérations. Donc هنا les étapes عطيناهم 1 2 3 حتى 5. Donc هذه كتسمى une séquence logique. هنا ملي كنبغيو، ملي تيكون عندنا les opérations بحال كيما شفنا في l'exemple ديالنا، تيخص اول حاجه هاد les opérations on doit la présenter sous forme d'un mode opératoire، c'est-à-dire تندير واحد l'enchaînement ديال les opérations، premier، deuxième، troisième، quatrième الى اخره، باش يكون واحد l'ordre logique et chronologique. Logique، ميمكنلكش دير ال B وانت باقي ما درتيش ال A. كاين عندي واحد ال plaque كيخصها تسبغ، ولكن قبل ما يتسبغ كاينه واحد traitement. فإلا مشيتي صبغتي وما درتيش ال traitement، راه ما درتي والو، tu dois refaire le travail. Donc هذه هي la succession ديال les tâches، وهذه هي اللي كنسميوها la séquence logique. وعاد le temps غادي نشوفو par la suite. Donc logique et chronologique. Donc هنا la chronologie حنا تنشوفوها، donc A B C D، و la logique هو اللي فاش عطينا l'exemple. Donc راه كاين فرق ما بين logique و chronologique. كيقدر تكون عندي une succession chronologique mais elle n'est pas logique. Donc حنا خصنا les deux، تكون une succession logique et chronologique. Donc هذا هو le network ديالنا اللي كنا شفناه قبيله. تنشوفو هنا، تنقولو les étapes qui suivent immédiatement une autre sont appelées des étapes subséquentes. وغادي نعطيو exemple. هنا كاين عندنا l'étape وعندنا les étapes subséquentes. Donc كي غادي نبداو ب l'étape الاولى، شنو هما les étapes subséquentes ديال l'étape الاولى؟ Normalement حنا on dit immédiatement، donc l'étape subséquente immédiatement هي l'étape جوج، لان هي اللي كتجي مباشره من وراها. ولكن كلهم، ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة، كلهم des étapes subséquentes ديال l'étape 1. غير اللي كيهمنا حنا، la liaison اللي كتهمنا هي ال un مع deux، donc هي اللي immédiatement، يعني subséquente، اللي هي جوج. ولكن ثلاثة والربعة والخمسة حتى هما des étapes subséquentes. غادي نمشيو deux، automatiquement اللي هي trois، هذه هي l'étape subséquente ديالها immédiatement، ومن بعد غادي نجيو les autres et ainsi de suite. Donc دائما ملي كنقولو subséquente يعني qui suit، اللي تابعها. Donc نفس الشيء بالنسبة le 3، بالنسبة le 4، ولكن بالنسبة le 5 ما تابعها والو، donc c'est 0، rien، هي rien، donc c'est هي الاخرى. Donc automatiquement ملي كنشوفو هاد سميتو هاد le tableau تنعرفو بان l'étape 1 هي الاولى و l'étape 5 هي la dernière و les autres هما au milieu، donc on l'organise de cette manière. دابا بالنسبة l'antécédente هي العكس ديال subséquente، يعني اللي قبل. Donc شنو هي اللي قبل من l'étape الاولى؟ ما كاينه حتى وحده قبل منها، donc غادي نلقاو نخليو هذاك la colonne، هذاك la ligne غيكون خاوي. Donc بالنسبه للثانيه، اللي قبل منها immédiatement c'est le 1. بالنسبه le 2، le 3. بالنسبه اللي قبل من le 3 c'est le 2 et le 1، ولكن اللي قبل منها immédiatement c'est le 2. Donc بالنسبه le 4، اللي قبل منها immédiatement c'est le 3، ولكن قبل منها ثاني le 2 et le 1. Le 5 كلهم قبل منها، ولكن la quatrième هي اللي immédiatement. Bon، قلنا بالنسبه la représentation ديال PERT كنديروها بحال هكا cercle. كنقدروا نديرو cercle comme ça، يعني تنديرو تكون مقسومه soit على، تقدر تلقاو مقسومه على 3 ولا على 4، غنديرو فيها d'autres éléments تما، واما كتكون مثلا carré ولا rectangle ولا هاد la forme، تيكونوا plusieurs formes، لكن اللي كيتستعملوا بزاف على العموم هما ال carré وال cercle. ال cercle كتستعمل بزاف لان من بعد غادي نشوفوا بان كاينين جوج ديال les représentations ديال la méthode PERT، وغادي نعاودو نرجعو لهاد النقطه هادي ديال الفرق ما بين ال carré وديال ال cercle. Donc عاود خدينا في الاول دوينا على les étapes، دابا l'opération c'est presque la même chose. Donc هنا غادي ندويو على ال postérieure، c'est-à-dire les opérations qui suivent une autre sont appelées des opérations postérieures. لان هنا ملي كتقدر تعطيك واحد l'exemple، يا اما يعطيك تخدم ب les étapes واما يعطيك تخدم ب les opérations. Donc باش تكون flexible، يعني ما يكونش واحد يعني بحال خدمتي ب les opérations بحال خدمتي ب les étapes، c'est la même chose. Donc بالنسبه le A، les postérieures ديالها هما ال B وال C وال D، هما اللي غيجيو من وراها، يعني subséquente، la même chose. Donc la postériorité c'est subséquent، وغادي نشوفو l'antécédent مع donc le B اللي سابقينها، اللي غادي يجيو من les postérieurs c'est le C et le D. وبالنسبه le C يعني هي le D، و D ما كاينش عندها ال postérieur ديالها، وعندها هنا l'antérieur. Donc هنا العكس، donc ال A il n'a pas d'antériorité، ما عندهاش pas d'antérieur، ما كاين حتى شي حاجه قبل منها. Le B قبل منها le A، و le C قبل منها le A et le B، et le D قبل منها هما بثلاثين، le A بثلاثه، le A et le B et le C. Donc نكونوا بذلك كملنا الحصه ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.